Omu kiro ekya busheesha eriizooba, abatuura b'omuri Mutojo omu tauni kanso ya Rubare omu disiturikiti eya Ntungamo baagwirwa akagwe bwanyima y'omutsigazi okugwera ishe atyo akamuniganiga akamwita. Nyakwitwa yaamanywa nka Anania Kabareebe ow'emyaka 49 y'obukuru. Omukazi w'Oprovia Kobusingye naagira ngu abaire ateekire kyakiro nikwo omutabani kwija arikwenda kumwitira omu kiyungu, ishe nikwo kubahurira atyo akairukangira owa chairman LC1 atyo ku abaire narugayo, omutabani yaamugwera omu muhanda yaamwita. Ku baahuriire yaayomba munonga yaashakaara, baija baamubuuza nonda ki? Yaagambira ishe ati tokubaire noogamba. Yaamutsindika yaagwa ahansi. Hati naagambira ishe nti kwonka noomanya nti ogu omwana naayendwa kukoma ahabw'okuba aziteganiise munonga. Hati naabuuza mukuru hoona shi ka ntaine sente, kakye naamuteerera esimu naamutwara, mukuru we yangarukamu ati obu otaine sente ati kakye takaija, ati takaija mutware. Hati ngambira omushaija wangye nti irooko oze owa chairman. Oze kweripootinga. Omutsigazi oitsire yaamanywa nka Edwin Akandwanaho kandi nikigambwa ngu atwire aine obutaikirizana na ishe arikumushaba sente z'okucakara buri izooba kwonka ishe ayangire okuhitsya obu akwataniise na munywani we owaahaire emitwaro ebiri batyo bakaita ishe. Aha shaaha ina z'ekiro, muka chairman LC one naareeba nanteerera esimu nangira ati haza Hananiya baamwita. Ati baamwita, nti nooha owaamwita? Ati yaitwa omutabani. Yaamwitira aha? Ati yaamwitira aha wiiki. Yaaza owa chairman ku arugayo ahika aho bamwe nibamubuganaho rwagati niho baamunigira. Mbwenu bantu mwe, hati mbwenu twayebuuza ki? Twabuuza ku twabuuza buri kimwe kyona, kwonka omwana ku twamubuuza ati yaayenda mugyenzi we yaamuha emitwaro ebiri ez'okumwita bakamukora bakamutwara ahi baamukomera, twashanga bamukomiireho omu katimba nikwo baamukomiise. Ngu Anania yaafeera aha ahaifo. Tushuuma tuhikaho tushanga omushaija yaafiire bamukomiremu akagoye omu maraka bamuhanikire aha kasingyengye. Kwonka okucondooza okwabaho baagira ngu n'omutabani Kabukye namwe bamukwatsire. Kuri yabaire yagiire owa chairman tukumva ndi aho nanatwarwaho turi mutabani wa chairman antereraho esimu. Ati noomanya ngu omushaija waawe baamwita? Nti kaashika naamwohereza owa taata waawe ngu aze kweripootinga. Ati reero omwana yaamugyendaho amugwereire ati yaamwitira aha wa shwento. Abatuura nibagira ngu obutabanguko bw'omu maka burengyesereize omu disiturikiti ya Ntungamo. Aha hariho mutabani wangye namugira nti aho niho mwatuhisa kyeki. Nashuba nagira nta omutwe gwatandika kwegyera guti. Itwe abataka nikwo kutukimanya kwonka tugwirirwe akagwe twaza kushanga ngu omutabani yamwita kandi yagura omuntu ngu yamuha emitwaro ebiri bamukwatanisa bamuniga tushangira aine akatimba omu maraka bamukomire aha singyengye agira ati narereeta twashoberwa. Amaka aga gatubereire amaka. Omushaija hati twakigamba omuka nk'okugamba omwana kukwatanisa na nyina. Ningira kozi yoona aho niho erikureeterwa. Banyakwita Edwin Akandwanaho hamwe na munywani we owamanywaho erya Kanyindo ninga shi Boss obwahati bari enyima y'emitehimbwa kandi omubiri gwa Anania guri omu kabafu ah'eirwariro erikuru ery'eitojo. Gashakwa Erias Rutugusa.